saksi-saksi ras kam kerina si pulung tangkas terang kupemetehken, maka perjabun si enggo iresmiken enda me perjabun kalak Kristen si sah. Min sakramen enda man bandu duana jadi sumbul pebegi ras dame. Janah kam kerina si pulung i jenda subuh anak beru senina bage pe kalimbubu pekepa bage pe tegun perpulungen, kubahan lako jadi jaminen i bas perjabun enda, gelah min ras-ras kita nginget dingen mperagaken kata Pustaka Si Badia. Kai si enggo ipersada Dibata la arus isirangken manusia. Amin. Marilah kita ertoto gelah ipasu-pasu Dibata min cincin si dua enda, lako jadi tanda kesetian i bas perjabun turang seninanta enda. Ertoto me kita. O Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, usekenlah pasu-pasuNdu nandangi cincin si dua enda, gelah min ia duana si makesa tetap ersada arih, sikeleng-kelengen, sihamat-hamaten, gelah nggeluh i bas dame sue ras peratenNdu. Gelah min cincin enda mpersingeti ia kerna kekelengen ras kesetian si enggo idalankenna i bas bage pe i bas wari si sendah si enggo ijanjikenna. Si enda kerina ipindoken kami ikelang-kelangken Kristus Tuhan kami. Amin. I bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Johanes Bukit, pakenlah cincin enda i bas Dibata. Nini Anita Bukit, terimalah cincin ini tanda cintaku dan kesetiaanku. Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Adrianus Bukit, terimalah cincin ini tanda cintaku dan kesetiaanku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Pemasu-masun ras penandesen silang Pustaka Si Badia ras Rosario. Ipindo kami man baNdu, o Tuhan, si la ersibar kuasaNa, pasu-pasuNdulah silang Kristus, Pustaka Si Badia ras Rosario enda, si jadi tanda penebusen man kami. Min alu perukuren si tetap, kiniteken si teguh ras rikut penampat Dibata, kami jadi pengikut Kristus si setia, gelah ras Kristus kami ndatken kemenangen si rasa lalap. Amin. Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Alokenlah silang Kitab Suci ras Rosario enda sebagai bekal perdalanen i bas masuki rumah tanggandu si mbaru. Ndai bapa, turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me turang seninanta, anakta si enggo pasu-pasu perjabunna i bas wari si sendah, i bas Gereja Katolik, maka sebagai tanda keriahen ukur, sikataken bujur man Dibata, mari sisambut kalak enda alu tepuk tangan si meriah. ersada ukur, ertoto man Dibata guna perjabun turang seninanta i bas wari si sendah. O Dibata Bapa, alu ersada arih, ersada ukur kami mindo man baNdu. Dudurkenlah tanNdu si melias guna masu-masu kalak enda. PeteguhNdulah min perjabun alu rakuten kekelengenNdu. Janah Kamlah min rusur jadi sukut i bas jabuna. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Dibata Bapa, usekenlah min dameNdu ku bas pusuh peratenna, janah pedauhlah min i bas ia nari kerina si la tengka, gelah ia rusur lit i bas mejuah-juah. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Dibata Bapa, pasu-pasulah min, gelah kalak enda ertuah bayak, sangap mupus anak dilaki ras diberu, mbuah page bisuanna, merih manuk niasuhna, dingen sangap ia i bas kerina pendahinna. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Dibata Bapa, bereken min keriahen, kemalemen ate ras kejuah-juahen man kerina kade-kadena, anak beru, senina ras kalimbubuna, si enggo ersada arih pejabu kalak enda, janah bere gegeh man kalak enda duana, gelah ia pagi mejingkat ndahi dahin-dahin kade-kadena, apai pe ia la erndobah. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. Berelah min, o Dibata Bapa, maka ia duana cawir metuah, mejingkat erdahin, tutus i bas perpulungenNdu, jenari kenca dung teguhna ia i doni enda, daten kesenangen si rasa lalap i bas Kerajaan Surga. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Dibata Bapa si melias ras si perkeleng, janah si mada kerina kuasa, Kam kap si ngelakoken perkempun manusia enda erdandanken kekelengenNdu, janah i bas wari si sendah enggo iperkempun Kam kalak enda duana alu sakramen si badia. Pebadiaken janah pasu-pasulah ia duana sukura bage pe tendina. Petetaplah rakuten perjabunna i bas kekelengenNdu si la ersibar. Erkite-kiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Amin. Kita ialoken erkiteken kemulian Tuhan ras kejuah-juahenta, ras kerina perpulungen Dibata si badia. O Tuhan, aloken min persembahen si iendesken kami, lako guna pepadiaken perjabun si dua kalak enda. Mbera-mbera tergejap min man bana pasu-pasundu i bas manteki perjabunna. Erkiteken Kristus Tuhan ras kelang-kelang kami. Amin. Min Tuhan ras kam. Mari dage sialaken pusuhta kempak Tuhan. Enggo ialaken kami. Mari dage sikataken bujur man Tuhan Dibatanta. Tuhu patut janah bujur. Tuhu-tuhu patut janah bujur, o Bapa si Badia, maka i ja pe kami ngataken bujur man baNdu erkelang-kelangken Jesus Kristus, Anak kekelengenndu. Erdandanken enggo ipadankenNdu perpadanen si mbaru ras umatNdu si enggo itebusi Kam alu kematen ras kekeken AnakNdu si Tunggal. Ipersada Kam umatNdu ras Kristus gelah banci ia ngaloken kemulianNdu i Surga. Kam jadiken perjabun sekalak si dilaki ras sekalak si diberu si banci tanda kekelengen Kristus si simpat nandangi kerina jelma. Gelah alu bage lakon si badia enda jadi persingeti man kami kerna sura-suraNdu si la teralang belina. Erkiteken si e ras kerina malaikat bage pe kerina kalak si badia, kami meritaken kemulianNdu i tengah-tengah jelma si nterem alu la erngadi-ngadi.